M baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa lemu koteke, Waali Junior. M be a fo la ko wulita kayira kono, Ala mu n tiɲankuu la kayira kono. M baadiŋolu, ŋa ɲiŋ safeeroo meŋ bula teŋ, ali ɲaa be ɲiŋ safeeroo meŋ na. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, n si a fo doroŋ, ɲiŋ bota German mansakundaa le mu, tubaaboolu ye a le mu, doolu bi jee mennu ye a loŋ ko itelu be Germany, i be a kalamuta le, aduŋ ali la systèmeolu kono fanaŋ ali be a je la le. Wo le mu ko, komi German mansakundaa, i ye a je le ko ɲiŋ corona pandemic o, aniŋ ɲiŋ Russia keloo, a maŋ ke ko doroŋ i be a fo la moolu ye ne ko Russia keloo le business o talaa, Russia keloo le ɲiŋ ke. I wulita le ka banku diŋolu maakoyi. I ye i maakoyi ɲaadii le, wo le mu foloo, m be wolu le fo la ali ye, puru ali si lamoyi hakkiloolu la. Wo le mu ko, niŋ a tara moo wo moo ye a loŋ ko i be German bankoo kaŋ, puru a bee nafaa ɲiŋ, a ye a futa a bee la. I ye muŋ ke, wo le mu ko, i ye transportoo le taa, m baadiŋolu, i ka euro wuli 15, i ka wo le joo tiketoo. Euro wuli 15. Niŋ doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu ka euro wuli 100 le joo, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ dalasoo la, a be taa 5, 800, wo 5, wo 600. I ka wo le joo kari wo kari. Doolu bi jee wolu ka meŋ joo, wo le mu 3000 kari wo kari, i ka wo le joo tiketoo la. Bari Jamanoolu wulita, i ko i lafita banku diŋolu maakoyi la le, because ɲiŋ corona pandemic o meŋ ye a loŋ ko m bota a kono, a ye sotoolu koleyandi banku diŋolu bulu baake le. I ko, i koteke Russia keloo meŋ wulita a koto teŋ, wo fanaŋ ŋa kuwolu koleyandi banku diŋolu bulu le. Bari saayiŋ baa i lafita meŋ na, wo le mu maakoyiroo ɲiŋ a ye futa a bee la bundaa wo bundaa. I wulita i ye muŋ ne ke? I ye muŋ ne ke, wo le mu ko, moo mennu ye a loŋ ko i lanjuruta, wolu mennu ye a loŋ ko wolu te duŋ na transportation o kono, i ye wolu la maakoyiroo londi i faŋ ye. Moo mennu ye a loŋ ko wolu dunta transportation kuwolu le kono, i ye transportoo ke a bee ka a sooneeyandi. M baadiŋolu, i ye a ke joli le ti, wo le mu dalasi 500. Wo le mu a ka munta le doroŋ 9 euro. Meŋ ye a loŋ ko almost, n si a fo doroŋ, 500 le mu dalasi, a maŋ tambi wo la. I ye a ke moo wo moo ye wo le ti karoo kono. Wo ka munta le, niŋ i ye wo 500 euro, 500 dalasoo ɲiŋ, niŋ i ye wo check, a ka munta le 9 euro. Niŋ i ye wo check Europe, a soto buloo, a soto ɲaa be ɲaameŋ. I be a misaali la doroŋ, i ye transportoo ke Gambia doroŋ, 25 dalasi le ti, wo 100 dalasi le ti, moo wo moo ye. M baadiŋolu, wo le be keriŋ. M meeta a fo la ali ye ne de, bari ali maŋ laa a la. Bari i ye package o meŋ naati koteke, n lafita diyaamu la wo le la. Wo le mu ko, moo wo moo ye a loŋ ko diŋo le be a bulu, i ka a fo a ye Kindergeld, i ka Kindergeld le to taa, i be 100 euro le lafaa la moo wo moo ye jee. Anduŋ koteke, doolu bi jee fanaŋ meŋ ye a loŋ ko itolu la, i ka meŋ soto a siyaata, i be kari percentage o le lafaa la jee kari wo kari, i be kari feŋ ne lafaa la jee. Jamanoolu ye ɲiŋ package o le naati, meŋ ye a loŋ ko i be a dii kaŋ banku diŋolu la koleyaa ɲiŋ kono. M baadiŋolu, atelu mennu ka n lamoyi, ali la mansakundaa ye muŋ ne ke ali ye, ka bo naŋ ko corona pandemic o, maani bootoo meŋ ye a loŋ ko i ye a talaa, baloo ko ɲaadii, 7 million, miliyoŋ 743, ate ye wo le talaa, maanoo. Atelu ye joli le soto? Miliyoŋ 2, miliyoŋ 3, miliyoŋ 2 niŋ talantee le be tara la Gambia. Wo miliyoŋ 2, 200,000, wo le be tara la Gambia. Bari wo ko ate ye maanoo saŋ meŋ na, 700 million. Saayiŋ ite meŋ ŋa a loŋ ko ite be i faa kaŋ Barrow kuwo la, i ye muŋ ne soto jee? I ye muŋ ne soto Barrow la mansakundaa ɲiŋ kono? Ite ye muŋ nafaa le soto kaŋ jee? Atelu banku diŋolu, ali be muŋ ne soto kaŋ? Ali be kumboo kaŋ jee? Ŋa a fo ali ye ne de, ali kana ali la kartee dii Barrow la, ali maŋ n na diyaamoolu moyi. Bari kuu kiliŋ be jee m be wo fo la ali ye. Ntolu fele jaŋ, n na drinksolu fele m buloo kono, m be a miŋ kaŋ, m batu ŋa domandiŋ miŋ foloo. M be n na drinksolu miŋ kaŋ, m be siiriŋ n na tiloolu la, m be dallu kaŋ, m be diyaamu kaŋ ali ye, ali kana ali la kartee dii Barrow la. Ali maŋ n na diyaamoolu moyi, ali ye ali la kartee dii Barrow la. Bari bataa meŋ be laariŋ Barrow niŋ a la moolu kaŋ, bataa meŋ be laariŋ atelu kaŋ, ali niŋ ali la dimbaayaalu. Wo maŋ tara laariŋ Barrow la diŋolu kaŋ de, Barrow ye a la diŋolu bee samba Amerika le. A la ɲiŋ minister jamaa bi jee le, diŋolu be Senegal le. Ŋa a fo ali ye ne, ali kana ali la kartee dii ɲiŋ mansakundaa la. A maŋ ke ko niŋ UDP mansakundaa naata, wo le be ntolu faasaa la de. Non, non, ntolu maŋ tara wo ke komi UDP mansakundaa naa. Niŋ a tara ko ali be a loŋ na ko ŋa Gambia le je, m batu fo UDP mansakundaa ye naa, i be meŋ na. A to Barrow be meŋ na, UDP ye taama wo la, ali be n je la le. Ntolu ka meŋ yitandi jaŋ, wo le mu ko Gambia kendoo ye soto. Niŋ ali ka a koroosi, wo le ye a kendi ntolu, m be Pa Samba Jawo ɲolu, ka bula kota Tukuloor Sii ɲolu, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i ka Gambia le je, n ka i faasaa, n ka tara i nooma, n ka i foloo. N maŋ tara i nooma kenseŋ de, because muŋ ne keta, n niŋ i different political party la le, bari i ka bankoo la taaɲaa to, i ka wo le je, wo le ye a kendi n ka i foloo, n ka i nooma. So wo le bi jee, moolu lafita meŋ fo la ali ye, wo le mu ko, niŋ n ko m be Pa Modou fo la, i be a fo la ko Pa Modou a si ke noo, i be a fo la mu UDP le ti. Bari ko Pa Samba Jawo maŋ ke UDP ti, Madi Jobarteh maŋ ke UDP ti, n na Madam Jobarteh meŋ ye a loŋ ko a be Finland, wolu bee maŋ ke UDP ti, wolu bee mu muŋ ne ti, wolu maŋ tara parti faŋo kono. Pa Samba Jawo mu PDOIS le ti. Bari ntolu ka i foloo le, n ka i juubee, aduŋ n ka i support. So wo le bi jee, Gambiyankoolu, m be meŋ fo la ali ye, wo le mu ko, ali ye ali la kartee dii Adama Barrow la. Ali niŋ bataa le ye ali tiliŋ ɲoo la de. Adama Barrow de, wo te, diŋolu te bataa je la, a la family te bataa je la. Basenkoolu, Wullinkoolu, ŋa a fo i ye ne, ali kana ali la kartee dii Adama Barrow la. I maŋ n na kumoo moyi. Nte meŋ felenti, kodoo meŋ tambita nte buloo kono, a siyaata 100,000 ti, meŋ taata n ye wulli. Sana Jaaju mu n seedoo ti le. Bari wullinkoolu ye muŋ ne ke, saatee doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko ŋa kodoo meŋ dii jee, a sara wulu 50 ti. Bari i taata muŋ ne ke, karte kese 17 UDP ye wo le soto jee. Anduŋ n niŋ meŋ ka beŋ political rally to, a siyaata moo 100 ti. Bari hani kiliŋ. Bari bii, jumaa le be bataa kaŋ? Itelu le maŋ tara bataa kaŋ, i be wuuri kaŋ. Bii i maŋ tara jiki kaŋ siloo la, i ko Barrow ye meŋ ke jee de. Meŋ ye a loŋ ko siloo ɲiŋ, wo projetoo ɲiŋ, a keta loan le ti, juloo, puru ka i baa joo la sanji 20 niŋ feŋ. Bari i maŋ tara a loŋ kaŋ, i maŋ tara a fahamu kaŋ. Ŋa a fo i ye ne, i maŋ moyi. I ye ntolu ke political party supporter le ti. Bari bii, bataa meŋ be laariŋ kaŋ, moo te wo fo la moo ye. So ɲiŋ ne bi jee, package be duŋ, tubaabu duu bankoolu jamaa bi jee, i be i la banku diŋolu maakoyi kaŋ. I be i la banku diŋolu samba kaŋ. Hani Senegal faŋo meŋ mu Senegal ti, ɲinaŋ kono i ye airportoo naati le, i ye train siloo naati, i ye feŋ jamaa naati. Bari atolu la président maŋ feŋ ne dii noo ali la. Meŋ ti jee wo le mu ko oui Barrow, oui Barrow, 2035. Ali ŋa a fo oui Barrow. Niŋ a tara wo le be ali baluu la, a be koyi la ali buloo kono. Ŋa a fo ali ye ne de. Gambia bataa meŋ be laariŋ Gambiyanoolu kaŋ. Gambia niŋ i taata jee bii, i be lafi la i domo la le. Niŋ kodoo ka i yoo jee i buloo kono, i be lafi la i faa la, i si i faa faŋ. Alamaa be i sooneeyaa la. Ɲiŋ ne be keeriŋ. So, a balafaa warata baake, Gambiyanoo koriita jee le sanji joli. Gambiyanoo bii meŋ taata university feŋ bii.